Nos tardamos más en el almuerzo de lo esperado 예상치 못하게 좀 길으세요. y bueno, nos tardamos más de lo que esperábamos. 그럼에도 불구하고 많이 안 가셨네요. Y a pesar de eso, no muchos se han ido. 끝까지 남아있는 여러분들이 축복이 임하시길 바랍니다. Espero que haya una bendición sobre los que se quedaron hasta el final. 저희가 어제 밤 10시에 라스투나에서 출발했어요. Nosotros partimos desde las Tunas a las 10 de la noche 오늘 아침 7시에 이렇게 여기 도착했습니다. y venimos aquí a las 7 de la mañana. 지금 체력이 많이 힘든 상황입니다. Entonces a muchos de aquí todavía les cuesta un poco. 제가 지금 5주째 나와 있습니다. Ya estoy 5 semanas en el extranjero ya. 미국의 하와이, 마이애미, 세도나 이렇게 한 달 있었고요. Estuve en Estados Unidos, en Hawái y también en Sedona. 그리고 다시 이렇게 쿠바에 왔고. Y después de esto vine a Cuba. 다음 주에 또 바로 마이애미로 또 가야 됩니다. Y la otra semana iremos a Miami. 이제 많이 지금 몸은 힘든 상황이 있는데요. Y a pesar que me cuesta mucho corporalmente, 그래도 여러분의 얼굴 보니까 또 많이 힘이 납니다. pero al ver sus rostros verdaderamente me fortalezco. 오늘은 시간이 어쩔 수 없이 이렇게 오전에 강의, 그 다음에 이번 강의해서 두 강의만 하게 될 것 같고요. Y yo creo que lamentablemente hoy tenemos que dar el mensaje en la mañana y este mensaje. 내일하고 모레는 조금 깊은 얘기를 실제로 현장에서 사용하는 교재를 가지고 말씀을 드리도록 하겠습니다. Pero mañana hablaremos con un material que se está utilizando en el campo verdaderamente. 내일은 오전에 두 강의를 하고 Entonces 2 mensajes en la mañana 식사를 하고 한 강의를 하고 y después de comer vamos a dar mensaje. 이렇게 이틀 동안 하겠습니다. Creo que eso lo haremos durante 2 días. 중요한 부분들을 좀 전달할 수 있을 것 같습니다. Y creo que vamos a poder compartir puntos importantes. 현장에서 사용했던 교재들을 내일 여러분에게 자료로 다 나눠드리도록 하겠습니다. Y vamos a compartir un material que estamos usando en el campo. 자료는 내일부터 전달하고요. Compartiremos este material desde mañana. 오늘은 오전에 얘기했던 복음에 대한 얘기를 조금 더 깊게 얘기를 좀 하도록 하겠습니다. Y hoy compartiremos un poco acerca del Evangelio de una manera más profunda. 어느 집회든지 첫날이 가장 중요하고 첫 강의가 가장 중요합니다. Entonces en cualquier conferencia el primer día y especialmente el primer mensaje es el más importante. 아침에 여러분들이 첫 강의를 들으셨기 때문에 웬만한 그림은 그려졌으리라고 생각합니다. Ustedes escucharon el primer mensaje y por eso yo creo que van a tener ya un gran panorama dentro de su cabeza. 그래도 조금 더 깊은 얘기를 해보도록 하겠습니다. Pero vamos a hablar de algo más profundo. 혹시 못 들은 분을 위해서 짧게 요약을 합니다. Vamos a dar un resumen por si alguien no lo escuchó. 성경 전체는 예수가 그리스도다 그 얘기를 하고 있습니다. Toda la Biblia nos dice que Jesús es el Cristo. 그것이 복음입니다. Eso es el Evangelio. 바울과 베드로와 모든 초대교회 성도들이 그 메시지를 했고요. Pablo, Pedro y todos los miembros de la iglesia primitiva dieron este mensaje. 요한복음 20장의 성경 기록의 목적이 예수께서 그리스도이심을 믿게 하기 위해서 기록됐다고 얘기했습니다. En Juan 20 nos dice que la Biblia fue escrita para que creamos que Jesús es el Cristo. 심지어는 예수님도 그 얘기를 물었어요. Especialmente Jesús dijo esto. 내가 누구냐? ¿Quién soy yo? 그렇게 물었어요. Eso es lo que preguntó. 그때 베드로가 고백했습니다. Y Pedro confesó. 당신은 그리스도입니다. Tú eres el Cristo. 그렇게 얘기했어요. Eso es lo que confesó Pedro. 마태복음 16장에 En Mateo 16, 여러분 16. 나중에 한번 읽어보세요. Luego lo pueden leer. 그 고백을 듣고 예수님이 너무 놀랐어요. Y al escuchar esta confesión, Jesús se sorprendió. 네가 참 복을 받았구나. Tú eres bienaventurado. 어떻게 이걸 알았냐? ¿Cómo supiste esto? 네가 한 게 아니다. No es que tú lo hayas 저 sabido. 하늘에 계신 아버지께서 알게 하신 Te 것이야. lo reveló mi Padre que está en los 너 cielos. 참 복 받았구나. Eres bendecido. 그러면서 축복을 쏟아줍니다. Y le da todas las bendiciones. 너 반석이다. Tú eres la roca. 내 교회 세우겠다. Y sobre esa roca Hombre, edificaré mi bueno, iglesia. 이기지 못하고. Las fuerzas del Hades no prevalecerán contra ella. 하늘에 천국 열쇠를 주겠다. Y te daré las llaves del reino de los 그러니까 cielos. 한 번 제대로 고백했는데요. Por eso confesó una vez bien. 당신은 그리스도입니다. 그 고백했는데 그냥 축복을 쏟아 부어버립니다. Simplemente confesó tú eres el Cristo y Dios le derramó estas bendiciones. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 이게 성경 기록의 목적이고 성경의 핵심이거든요. Porque este es el objetivo por el cual fue escrito la Biblia, es el núcleo de la Biblia. 하나님이 우리에게 주신 가장 최고의 메시지거든요. Es el mayor mensaje, el mejor mensaje que Dios nos dio. 그걸 베드로가 알아들었어요. Y Pedro entendió esto. 그러니까 축복을 쏟아 부어버립니다. Por eso es que Jesús le derramó las 오늘 bendiciones. 여러분들이 만약 예수가 그리스도라는 이 복음을 진짜로 알아듣는다면 Si verdaderamente entienden el Evangelio que Jesús es el Cristo, 여러분들에게 마태복음 16장에 주셨던 그 축복이 여러분들에게 지금 바로 임할 겁니다. entonces las bendiciones de Mateo 16 estarán sobre ustedes en ese instante. 예수가 그리스도다. Jesús es el Cristo. 무슨 말입니까? ¿Qué significa esto? 구약에는 메시아 사상이 있었어요. En el Antiguo Testamento hay una ideología del Mesías, 그리스도 사상이 있었어요. una ideología del Cristo. 구약은 뭡니까? ¿Qué es el Antiguo 메시아 Testamento? 오실 것이다. Es que vendrá el Mesías. 신약은 뭐죠? Y el Nuevo Testamento, 메시아가 오셨다. que vino el 그리고 Mesías. 또 오실
것이다. y que vendrá el nuevo. 이게 구약과 신약입니다. Esto es el Antiguo y Nuevo Testamento. 왜 메시아가 와야 됩니까? ¿Por qué es que tiene que venir el Mesías? 메시아가 오지 않으면 인간의 문제 해결 안 되기 때문에 메시아가 와야 됩니다. El Mesías tiene que venir porque si no es así no se resuelve el problema del hombre. 왜 꼭 우리 인간에게 그리스도 메시아가 필요합니까? ¿Por qué es que es necesario el Mesías y Cristo para el hombre? 인간이 인간 스스로 해결할 수 없는 문제 가운데 사로잡혀 있거든요. Porque el hombre está preso dentro de problemas que no puede resolver. 그 인간의 근본 문제는 메시아만 해결할 수 있거든요. Solo el Mesías puede resolver el problema fundamental del hombre. 물고기가 물 떠나듯이 인간이 하나님 떠나서 모든 문제 왔습니다. Así como cuando un pez se separa del agua, el hombre se separa de Dios y 그 vienen todos los 배경에는 problemas. 죄 때문에 그랬습니다. Y en el trasfondo está el 그 pecado. 배경은 Y 사단입니다. atrás de esto está Satanás. 사단으로 말미암아 범죄하여 하나님 떠났습니다. Pecamos gracias a Satanás y estamos separados de Dios. 그래서 모든 문제 온 거예요. Por eso vienen todos los problemas. 이 문제를 해결할 수 있는 분이 그리스도입니다. Y aquel que puede resolver este problema es el Cristo. 그래서 그리스도를 그토록 기다리고 있었던 거예요. Por eso es que tanto esperaban al Cristo. 2000년 전에 예수님께서 오셨습니다. Hace 2000 años llegó Jesús 그분이 많은 일을 하셨어요. e hizo muchas cosas. 하지만 예수님의 최고의 사건은 십자가와 부활 사건입니다. Pero el mayor evento de Jesús fue la cruz y la resurrección. 이 십자가와 부활로 무슨 일을 하셨냐? Y a través de esa cruz y resurrección que 그리스도의 일을 하셨습니다. hizo lo que tenía que 하나님 hacer 만나는 Cristo. 길을 여셨고 Abrió el camino para encontrarnos con Dios. 죄 문제 해결하셨고 Él resolvió el pecado 그 다음에 사단의 문제를 해결하셨어요. y también resolvió el problema de Satanás. 그토록 메시아를 기다리고 있었는데 Estaban esperando tanto tiempo al Mesías, 2000년 전에 예수님께서 오셨습니다. pero hace 2000 años llegó Jesús. 그 예수님께서 하신 일을 보니까 Y viendo lo que hacía Jesús, 아 예수가 그리스도구나. entonces se dan cuenta que Jesús es el 요게 Cristo. 복음입니다. Esto es el Evangelio. 예수가 그리스도라는 말은 무슨 말입니까? ¿Qué significa que Jesús es el Cristo? 예수님이 인간의 근본 문제를 해결했다는 뜻이죠. Que Jesús resolvió el problema fundamental del 그 hombre. 말은 무슨 말입니까? ¿Qué significa esto? 예수님이 인간의 모든 문제를 해결했다는 뜻입니다. Que Jesús resolvió todo el problema del hombre. 그래서 예수님을 그리스도, 예수님을 메시아라고 합니다. Por eso que decimos que Jesús es el Cristo y que Jesús es el Mesías. 이게 지난 시간의 요약이었습니다. Esto es un resumen del tiempo anterior 자, 다시 묻습니다. 이해하셨으면 아멘. y lo vamos a preguntar nuevo. Si lo entendieron, amén. 이해하셨으면 아멘. Si lo entendieron, amén. 오케이, 이제 조금 더 깊은 얘기를 해보겠습니다. Entonces vamos a hablar más profundamente. 자, 아까 그냥 대충대충 얘기했어요. 사단, 죄, 하나님 떠난 그냥 툭툭툭 넘어갔는데 이걸 조금 더 자세하게 한번 얘기해 보겠습니다. Entonces hablamos muy brevemente de lo que era Satanás, el pecado y la separación de Dios. Entonces vamos a hablar más profundamente de esto. 이 시간엔 인간의 세 가지 문제를 좀 더 자세하게 살펴보고 예수가 그리스도 되심을 조금 더 자세하게 살펴보겠습니다. Entonces vamos a examinar un poco mejor cuáles son los problemas fundamentales del hombre y también qué es Cristo. 인간은 영적인 존재입니다. El hombre es un ser espiritual 뿐만 아니라 영적인 존재가 또 있습니다. y hay otro ser espiritual también. 천사도 있습니다. Están los ángeles, 귀신도 있습니다. están los demonios, 사단도 está 있습니다. Satanás 하나님도 살아계십니다. y Dios está vivo. 이게 분명히 영적인 사실을 제대로 알아야 돼요. Tenemos que saber las verdades espirituales claramente. 사단은 창세기 3장부터 요한계시록 20장까지 언급되어 있습니다. Satanás es mencionado desde Génesis 3 hasta Apocalipsis 20. 창세기 1장, 2장은 천지 창조고 계시록 21장, 22장은 새하늘과 새 땅입니다. Entonces, Génesis 1 y 2 se trata acerca de la creación del mundo y después en Apocalipsis 21 y 22 se trata de la nueva tierra y el nuevo cielo. 그 사이에는 사단이 역사합니다. Y entonces Satanás está obrando en medio de todo 많은 esto. 사람들이 사단을 몰라요. Muchas personas desconocen a 하지만 Satanás, 분명히 존재하고 있습니다. pero existe claramente. 요한복음 8장 44절 보겠습니다. Veremos Juan 8:44. 사단에 대한 자세한 얘기를 좀 드리겠습니다. Vamos a hablar muy específicamente acerca de Satanás. Juan 8:44. Vosotros sois de vuestro padre el diablo, y los deseos de vuestro padre queréis hacer. Él ha sido homicida desde el principio y no ha permanecido en la verdad, porque no hay verdad en él. Cuando habla mentira, de suyo habla, porque es mentiroso y padre de mentira. 예수님이 하신 말씀이에요. Es algo que dijo Jesús. 성경에도 예수님이 하신 말씀 외에도 많은 말씀이 있잖아요. En la Biblia hay muchas cosas aparte de lo que dijo Jesús, 하지만 예수님이 직접 하신 말씀은 다른 얘기잖아요. pero las palabras que dijo Jesús mismo son algo diferentes. 요한복음 8장 44절 예수님이 직접 얘기했습니다. En Juan 8:44 Jesús mismo dice: 너희는 너희 아비 마귀에게서 났다. Vosotros sois de vuestro padre el diablo. 무슨 말입니까? ¿Qué significa 너희 esto? 마귀 자녀다 Son hijos del diablo. 라고 하는 얘기예요. Es algo que nos dice 예수님이 이렇게 밝혔습니다. Jesús mismo lo dijo. 그래서 중간지대 없어요. No hay un área en medio. 사단의 자녀 아니면 하나님의 자녀입니다. Uno es o un hijo de Satanás o un hijo de Dios. 중간지대 없다니까요. No hay un área en medio. 예수 믿지 않는 100% 사단의 자녀입니다. Si no creemos en Jesús, somos el 100% 이 hijos de 사단이 Satanás. 예수 믿는 자에게 공격할 수 있습니까? ¿Satanás puede atacar acaso a los creyentes? 네, 공격하고 말고요.
Sí, puede atacar. 자, 이런 얘기로는 자세하게 한번 얘기해 보겠습니다. Vamos a hablar de esto más profundamente. 사단이 도대체 어떤 존재입니까? ¿Qué tipo de ser es Satanás? 지금 어떻게 전 세계를 장악하고 있습니까? ¿Cómo está dominando a todo el mundo? 저와 여러분에게는 어떻게 공격하고 있습니까? ¿Cómo nos está atacando a nosotros? 알아야지 이기지 않습니까? Debemos de saber esto para vencer. 저 동양의 속담 중에 이런 게 있습니다. Entonces hay un proverbio oriental que dice, 상대방을 알아야지 이길 수 있다라는 속담이 있어요. hay un proverbio que dice que debemos de conocer al enemigo para poder vencer. 무조건 알아야 됩니다. Debemos de saberlo. 그래야 승리할 수 있습니다. Solo así podemos tener victoria. 예수 믿는 사람들이 영적인 사실을 몰라요. Los que creen en Jesús no conocen esta verdad 사단이 espiritual. 어떤 존재입니까? ¿Qué tipo de ser es 자, 하나씩 Satanás? 하나씩 Vamos 찾아보겠습니다. a hablar de paso a paso. 에스겔 28장입니다. Ezequiel 28. 12절로 19절을 한번 읽어보겠습니다. Leeremos desde el versículo 12 hasta el 19. Hijo de hombre, levanta endecha sobre el rey de Tiro y dile, así ha dicho Jehová el Señor, tú eras el sello de la perfección, lleno de sabiduría y acabado de hermosura. En Edén, en el huerto de Dios estuviste, de toda piedra preciosa era tu vestidura, de cornerina, topacio, jaspe, crisólito, berilio y ónice, de zafiro, carbunclo, esmeralda y oro. Los primores de tus tamboriles y flautas estuvieron preparados para ti en el día de tu creación. Tú, querubín grande protector, yo te puse en el santo monte de Dios, allí estuviste, en medio de las piedras de fuego te paseabas. Perfecto eras en todos tus caminos desde el día que fuiste creado hasta que se halló en ti maldad. A causa de la multitud de tus contrataciones fuiste lleno de iniquidad y pecaste, por lo que yo te eché del monte de Dios y te arrojé de entre las piedras de fuego, oh querubín protector. Se enalteció tu corazón a causa de tu hermosura, corrompiste tu sabiduría a causa de tu esplendor. Yo te arrojaré por tierra, delante de los reyes te pondré para que miren en ti. Con la multitud de tus maldades y con la iniquidad de tus contrataciones profanaste tu santuario. Yo pues saqué fuego de en medio de ti, el cual te consumió, y te puse en ceniza sobre la tierra a todos los ojos de los que te miran. Todos los que te conocieron de entre los pueblos se maravillarán sobre ti, espanto serás y para siempre dejarás de ser. 자세한 얘기는 드릴 시간이 없습니다. No hay mucho tiempo de hablar de detalles. 분명히 사단은 천사 장 중에 하나였습니다. Satanás era uno de los arcángeles. 15절에 보니 14절에 보니까 너는 기름 부음을 받은 듭는 그룹이다라는 표현이 있습니다. Nos dice en el versículo 14, tú querubín grande protector. 천사들 중에도 지도자란 말이에요. Entonces era un líder entre ángeles. 그 성경에 보면 천사들의 이름이 몇 명 나와요. Podemos ver en la Biblia que hay ciertos nombres de ángeles. 이분들이 다 천사 장이었어요. Y eran aquellos que eran arcángeles. 예를 들면 여러분 잘 아시니까 다니엘에서 보면 가브리엘이라는 천사 장이 나와요. Si miramos en el libro de Daniel, podemos ver a un arcángel llamado Gabriel. 이게 분위기가 보니까 이렇게 셋째 하늘로 들어가시려고 하는 분위기 같은데 No quieran entrar al tercer cielo todavía, por favor. 이게 무슨 말인지 이렇게 고개를 하고 계신데 10장 다니엘 10장 한번 보겠습니다. Veremos Daniel capítulo 10. 다니엘 10장 Daniel 10, 13절에 보면 en el versículo 13. 13절에 보면 Mas el príncipe del reino de Persia se me opuso durante 21 días, pero he aquí Miguel, uno de los principales príncipes, vino para ayudarme y quedé allí con los reyes de Persia. 여기 보면 미가엘이라는 분이 나옵니다. Entonces es Miguel quien sale 이 aquí. 미가엘은 하나님의 군대 장관이라고 얘기할 수 있습니다. Entonces Miguel es aquel que es el líder del ejército de Dios. 흐름을 통해 볼 수 있고요. Podemos verlo a través de esto. 그 다음에 가브리엘이라는 천사장이 나옵니다. Y también podemos ver al arcángel Gabriel. 이건 주로 역할을 보면 이 하나님의 중요한 소식을 전달하는 그런 역할을 했어요. Y Gabriel se encargaba de compartir un mensaje o una noticia importante de 그리고 Dios. 또 하나 천사장이 나와요. Y también hay otro arcángel. 이게 조금 전에 읽었던 에스겔 28장입니다. Esto es Ezequiel 28 que acabamos de leer. 역할들이 다 달랐어요. Todos sus papeles eran 이 diferentes. 천사는 무슨 역할을 맡았냐? ¿De qué papel se encargaba este ángel? 13절 후반절에 보면 네가 시험을 받던 날에 너를 위하여 소고와 비파가 예비되었었도다. En la última parte de Ezequiel 28:13 nos dice, los primores de tus tamboriles y flautas estuvieron preparados para ti en el día de tu creación. 성경을 통해서 알 수 있는 것은 찬양을 맡은 천사장이었다는 것을 알 수가 Lo 있습니다. que podemos saber a través de la Biblia es que era el arcángel encargado de la alabanza. 15절에 이 사단이 네가 시험을 받던 날로부터 내 모든 길에 완전하더니 마침내 불의가 드러났도다. En el versículo 15 nos dice, perfecto eras en todos tus caminos desde el día que fuiste creado hasta que se halló en ti maldad. Así era 엄청난 Satanás. 능력을 가지고 있는 천사장이었고
찬양을 맡고 있는 천사장이 드디어 불의가 나타났다. Era un gran arcángel que tenía un gran poder, estar encargado de la alabanza, pero se encontró en él maldad. 그 불의가 어떤 불입니까? ¿Qué maldad es esta? 이사야 14장 보겠습니다. Vamos a ver Isaías 14. 이사야 14장 12절로 15절입니다. Veremos Isaías 14 del 12 al 15. ¿Cómo caíste del cielo, oh lucero, hijo de la mañana cortado? Fuiste por tierra, tú que debilitabas a las naciones, tú que decías en tu corazón, subiré al cielo, en lo alto, junto a las estrellas de Dios, levantaré mi trono, y en el monte del testimonio me sentaré a los lados del norte, sobre las alturas de las nubes subiré y seré semejante al Altísimo, mas tú derribado eres hasta el Seol, a los lados del abismo. 14절에 보니까 가장 높은 구름에 올라 지극히 높은 자와 비기리라 이런 얘기를 합니다. El versículo 14 nos dice, sobre las alturas de las nubes subiré y seré semejante al Altísimo. 내가 하나님과 겨루어 비기겠다. Entonces yo voy a competir contra 그게 Dios. 사단의 교만이 드러난 겁니다. Aquí se manifiesta la vanagloria de Satanás. 그래서 하늘에 큰 전쟁이 사실상 일어나게 됩니다. Por eso ocurre una gran guerra en el cielo. 요한계시록 12장을 보겠습니다. Vamos a ver Apocalipsis 12. 없는 시간 중에 성경을 찾는 이유는 그만큼 중요하기 때문에 그렇습니다. La razón por la que buscamos versículos a pesar que no haya tiempo es porque es importante. 12장 7절로 9절입니다. Veremos el versículo 7 y 9 de Apocalipsis 12. Después hubo una gran batalla en el cielo. Miguel y sus ángeles luchaban contra el dragón y luchaban el dragón y sus ángeles, pero no prevalecieron, ni se halló ya el lugar para ellos en el cielo, y fue lanzado fuera el gran dragón, la serpiente antigua que se llama Diablo y Satanás, el cual engaña al mundo entero, fue arrojado a la tierra y sus ángeles fueron arrojados con él. 하늘에 전쟁이 있었다고 얘기합니다. Nos dice que hubo una guerra en el cielo, 근데 미가엘과 전쟁했다. que también Miguel estaba en esta guerra 결국 이제 하늘에서 쫓겨났다. y que Satanás fue echado del cielo. 그 큰 용이 누구냐? ¿Quién es este gran dragón? 옛뱀이라고 얘기하면 창세기 3장에 드러난 옛뱀. Entonces la serpiente antigua, la serpiente que podemos ver en Génesis 3, 마귀라고도 하고 사단이라고도 하는 온 천하를 꿰는 자라라고 얘기합니다. que se llama Diablo y Satanás, el cual engaña al mundo entero. 제가 이야기를 지어내는 게 아닙니다. No es que yo lo estoy inventando, 성경에 나타난 사단 얘기를 하고 sino 있습니다. que estamos hablando de Satanás en la Biblia. 그래서 이 땅에 내어 쫓깁니다. Por eso fue echado a esta tierra. 내어 쫓기는데 그의 사자들도 저와 함께 내어 쫓긴다고 얘기했어요. Fue echado a la tierra y sus ángeles con él. 그의 사자들이 누굽니까? ¿Quiénes son sus ángeles? 계시록 12장 4절에 보면 Si nosotros miramos el 그 꼬리가 하늘별 3분의 1을 끌어다가 땅에 던지더라. Apocalipsis 12:4 nos dice, y su cola arrastraba la tercera parte de las estrellas del cielo. 요 말로 미루어 볼 때 하늘별 즉 천사 3분의 1이 타락했다고 볼 수 있습니다. Entonces podemos ver que una tercera parte de los ángeles había caído junto con él. 그러니까 마귀라고도 하고 사단이라고도 하는 존재는 한 존재예요. Por eso Satanás y el diablo son un ser. 그 밑에 자기 사자들, 사단의 사자로 역사하고 있는 것이 이 귀신들이라. Y también aquellos que operan bajo Satanás son estos demonios o espíritus inmundos. 원래 천사인데 타락한 천사가 됐습니다. Entonces era un ángel y fueron ángeles caídos. 이렇게 활동하고 있다고요. Así es como está operando. 이게 사실입니다. Eso es una verdad. 요 사단이 지금 어디로 침범했냐? ¿Y Satanás a dónde entró? 그게 창세기 3장입니다. Esto podemos verlo en Génesis 창세기 3. 3장 여러분 잘 아시잖아요. Ustedes conocen muy bien Génesis 무슨 일이 3. 벌어졌습니까? ¿Qué es lo que ocurrió? 아담 하와를 타락시키는 거예요. Que él hizo caer a Adán y a Eva. 똑같이 타락시킵니다. Y los hace caer de la misma 뭘로 manera. 유혹합니까? ¿Con qué los engaña? 선악과 따먹어라. Come del fruto de la ciencia del bien y del mal. 따먹으면 하나님과 같이 될 것이다. Si tú comes de ese fruto serás igual a Dios. 자기가 했던 거 그대로 심습니다. Hace lo mismo que él mismo intentó hacer. 결국 인류를 범죄케 하고 하나님 떠나게 만드는 장본인이 사단이었어요. Entonces aquel causador del pecado del hombre y que hizo que se alejara de Dios es Satanás. 사단이라고도 하고 마귀라고 하는 이 이름의 뜻이 뭐죠? Se dice Satanás y diablo, pero ¿qué significa el nombre? 이간자라는 뜻이요. Significa divisor, 반역자라는 뜻이에요. significa rebelde 거짓말, 거짓의 아비라는 뜻입니다. y él es el padre de mentira. 요 사단이요. Y este Satanás, 지금 뭐 하고 있냐? ¿qué es lo que hace? 에베소 2장을 보겠습니다. Vamos a ver Efesios 2. 신약 성경 에베소 2장입니다. Veremos Efesios 2. 에베소 2장 2절. Efesios 2:2 nos dice, en los cuales anduvisteis en otro tiempo siguiendo la corriente de este mundo conforme al príncipe de la potestad del aire, el espíritu que ahora opera en los hijos de desobediencia.
여기 보면 공중의 권세 잡은 자라는 표현이 있습니다. Aquí nos dice el príncipe de la potestad del aire. 지금 현재 공중의 권세를 잡고 있습니다. Él tiene la potestad del aire ahora. 여러분 제가 중남미 와서 좀 약간 좀 이상하게 느낀 게 있어요. En la Latinoamérica yo vengo y siento que hay algo extraño. 기도 마지막에 예수님의 이름으로 기도합니다를 안 하는 분들이 많은 것 같아요. Hay muchas personas que al terminar de orar no oran en el nombre de Jesús. 예수님의 이름으로 기도해야지 하나님께 상달됩니다. Y nosotros debemos de orar en el nombre de Jesús para que esto suba al cielo. 굉장히 중요한 얘기예요. Esto es algo muy importante. 여러분의 기도를 예수님께서 예수님의 이름으로 기도할 때만 하나님께 상달되는 거예요. Entonces cuando oramos en el nombre de Jesús es que eso es transmitido a Dios. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 중간에 공중의 권세를 사단이 붙잡고 있어요. Porque la potestad del aire la tiene Satanás. 심지어는 하나님의 오는 응답도 막았다니까. Incluso él ha parado las respuestas que vienen de Dios. 아까 다니엘 10장 읽었잖아요. Leímos Daniel 10 hace un momento. 그 기도를 듣고 하나님을 파송했는데 그거를 사단이 막았어요. Entonces Daniel oró y Dios le dio la respuesta, pero Satanás estaba parando esto. 21일 동안 막았다고 나와 있어요. Nos dice que durante 20 días él paró esto. 이 공중, 눈에 보이는 공중 말고 하나님과 인간 사이를 공중이라고 얘기할 때 그 권세를 사단이 붙잡고 있어요. Entonces no estamos hablando de este aire físico, sino estamos hablando del aire, el espacio que está entre Dios y el hombre. Esta potestad la tiene Satanás. 이 사단이 지금 뭐 하고 있냐? ¿Y Satanás qué está haciendo? 성경 좀 자세하게 보겠습니다. Veremos bien la Biblia. 요한복음 12장입니다. Vamos a ver Juan 12. 요한복음 12장 31절. Vamos a ver Juan 12, 31. Nos dice, ahora es el juicio de este mundo y ahora el príncipe de este mundo será echado fuera. 예수님이 하신 말씀입니다. Esto es algo que dijo Jesús. 이 세상 임금이라고 표현했어요. Nos dice que es el príncipe de este mundo. 이 세상 임금이 누굽니까? ¿Quién es el príncipe de este mundo? 사단입니다. Es Satanás. 사단이 이 세상 임금이라. Satanás es el príncipe de este mundo. 예수님이 하신 Jesús 말씀이라니까요. mismo lo dijo. 요한복음 16장 11절입니다. Vamos a ver Juan 16, 11. Juan 16, 11 nos dice, y de juicio por cuanto el príncipe de este mundo ha sido ya juzgado. 여기서 이 세상 임금이라고 표현했습니다. Aquí nos dice que es el príncipe de este mundo. 여러분 마태복음 4장을 기억하시죠? ¿Se acuerdan de Mateo 4? 감히 사단이 예수님을 시험하는 장면이에요. Y Satanás se atreve a tentar a Jesús. 예수님이 사단을 시험할 때 뭐 했습니까? Y cuando Satanás estaba tentando a Jesús, ¿qué hizo? 저 돌을 떡으로 만들어라. Haz que estos panes se vuelvan piedras, 두 번째 높은 성전 꼭대기에서 뛰어내려라. que estas piedras se vuelvan pan o que te tires de este lugar alto. 세 번째가 뭐죠? Y lo tercero que es, 나에게 경배해라. arrodíllate ante mí. 그래놓고 뭐라고 얘기합니까? ¿Y qué le dice? 네가 나에게 경배하면 Si tú te arrodillas ante mí, me 천하 sirves. 만국을 내가 너한테 주겠다. Yo te daré todos los reinos de esta tierra. 사단이 예수님께 그 얘기를 했다니까요. Eso es lo que le dice Satanás 천하 a 만국 Jesús. 주겠다. Te daré todos los reinos de esta tierra. 천하 만국이 지금 누구 손에 있다는 얘기입니까? Entonces, ¿en las manos de quién están los reinos de esta 사단 tierra? 손에 있다는 얘기요. De Satanás. 예수님이 하신 말씀입니다. 세상 임금. Esto es lo que dijo Jesús, que es el príncipe del mundo. 세상 임금이라는 표현을 두 번 했어요. Lo dijo 2 veces. 더 좀 강한 말씀이 있습니다. Podemos ver que aquí hay algo más fuerte 고린도후서 todavía. 4장입니다. Segunda de Corintios 4. 고린도후서 4장 4절입니다. Segunda de Corintios 4:4, los cuales el Dios de este siglo cegó el entendimiento de los incrédulos para que no le resplandezca la luz del Evangelio de la gloria de Cristo, el cual es la imagen de Dios. 뭐라고 얘기합니까? ¿Qué nos dice? 이 세상 신이라고 얘기해요. Nos dice que es el Dios de este siglo. 세상 임금 정도가 아니라 세상 신이요. No es simplemente el príncipe del mundo, sino el Dios de este 이게 siglo. 사단입니다. Este es Satanás. 이게 마귀요. Y este es el diablo. 얼마나 어마어마합니까? Verdaderamente es así, 원래 es sorprendente. 능력이 뛰어나다니까. Él tiene un gran poder desde el 원래 principio. 천사장이요. Y él era un arcángel. 완전한 desde el principio. 존재였어요. Era un ser perfecto. 엄청난 능력을 가지고 있어요. Él tenía un gran poder. 근데 이 존재가 너무 악해. Pero este ser es muy 너무 malvado. 더럽고 Verdaderamente sufre. 사람들을 이간하고 Y él divide a las personas. 반역하고요. Y él se revela. 그 짓의 압이요. Es el padre de 근데 mentira. 그 정도가 끝이 아니에요. Pero este no es el fin. 이 사단이 천한 만국을 잡고 있습니다. Sino que él tiene bajo sus manos al 전 reino del 세상을 mundo. 붙잡고 있습니다. Y está poderoso sobre todas las 그러면서 주로 뭐 personas. 하고 있냐? Y está haciendo qué? 고린도서 4장 4절 읽어보니까 이 사단이 하는 주 타켓이 있습니다. 주 목적이 있습니다. Y entonces en 2 Corintios 4:4 miramos que él tiene un objetivo principal. 믿지 아니하는 자들의 마음을 혼미케 하여 그리스도의 영광의 복음의 광채가 비치지 못하게 하면 이 그리스도는 하나님의 형상입니다. En los cuales el Dios de este siglo cegó el entendimiento de los incrédulos para que no les resplandezca la luz del Evangelio de la gloria de Cristo. 이 사단이 뭐만 모르고 하냐?
하느냐? 복음만 모르게 만들어. ¿Qué es lo que hace Satanás? Que no conozcamos el Evangelio. 가장 핵심적인 거. Lo más importante, 복음을 모르게 만들어요. que no conozcamos el 마음을 Evangelio. 혼미케 만들어가지고 Él ciega nuestro corazón 복음만 못 알아듣게 만들어요. para que no entendamos el 이게 Evangelio. 사단의 역사입니다. Esta es la obra de Satanás. 그것뿐만 Y 아닙니다. no solo esto. 요한복음 10장을 보겠습니다. Veremos Juan 10. 요한복음 10장, 여러분 굉장히 중요한 답을 지금 성경 통해서 얻고 있는 겁니다. Estamos confirmando las cosas muy importantes a través de la Biblia. Juan 10. 요한복음 10장 10절입니다. Es Juan 10, 10. El ladrón no viene sino para hurtar y matar y destruir. Yo he venido para que tengan vida y para que la tengan en abundancia. 도둑이 오는 것은 도둑질하고 죽이고 멸망시키려는 것뿐이다. El ladrón no viene sino para hurtar y matar y destruir. 예수님이 하신 말씀이죠. Jesús dijo esto. 여기 도둑이 누굽니까? ¿Quién es el ladrón aquí? 여기 도둑이 사단입니다. Es Satanás. 사단이라고. Es Satanás. 뭐 합니까? ¿Qué hace? 도둑질해요. Él hurta. 여러분의 인생은 Está en sus vidas. 아주 좋은 거, 선한 거 싹 다 도둑질해요. Todo lo bueno y benevolente, Él lo hurta. 모든 감사한 거 다 도둑질해요. Por todo lo que podemos estar agradecidos, lo 그리고 hurta. 죽입니다. Y también mata. 멸망시킵니다. Y destruye. 여러분 장난하는 게 아니에요. No está jugando. 여러분 사단은 장난치지 않습니다. Satanás no juega. 제가 한번 예를 들어 보겠습니다. Por ejemplo, 인사하시는 분들이 많아요. hay muchas personas que están saludando. 일어나라! Levántense, 깨어라! despiértense. 자꾸 조시는데요. Entonces siguen dormidos. 잠이 오신 분 저 뒤에 서 계세요, 잠시. Las personas que tienen muchos sueños se pueden quedar atrás. 아니, 아까 얘기했잖아요. Lo dije anteriormente. 가시라니까. Mejor váyanse. 집에 가세요. Váyanse a casa. 왜 여기서 졸고 ¿Por qué están 있습니까? dormidos aquí? 가서 편안하게 주무세요. Vayan a casa y descansen bien. 버티지 마세요. No 안 aguanten. 들리는데 왜 버티고 있냐고. ¿Por qué están aguantando si les cuesta? Váyanse. 빨리빨리 가세요. Váyanse 그게 rápido. 도움된다니까. Eso será lo 왜 que 졸고 ¿Por qué 있어요? están dormidos? 한 옆에 사람이 졸면 옆에 같이 논다니까. Porque si las personas están dormidas, las personas de la par también. 졸린다면 일어나세요. Si les da sueño, 아니 levántense. 빨리 가시든지. Y váyanse 아니 rápido. 물 한잔 하고 오시든지. O si no pueden tomar un 아 vaso de agua. 이 소중한 분위기에 말이 꾸벅꾸벅 졸고 있으면 되겠습니까? ¿Cómo podemos estar dormidos aquí en ese momento tan importante? 제발 인사는 그만해 주세요. Por favor, dejen de saludarme ya. 자 계속 얘기합니다. Entonces vamos a seguir hablando de 자, 이 esto. 사단이 지금 뭐 하고 있냐? Entonces, ¿qué hace Satanás? 도둑질하고 죽이고 Hurta, 멸망시킨다니까요. mata y destruye. 생각해 보세요. 사단은 장난 안 쳐요. Y pensemos bien, Satanás no juega. 자 우리 출애굽을 한번 생각해 봅시다. Pensemos en el éxodo. 이스라엘 백성들이 10가지 재앙 해가지고 마지막 빠져나왔잖아요. Entonces, después de los 10 maldiciones, es que los israelitas salen. 애굽 사람들도 다 알아. Y todos los egipcios sabían. 그 10가지 기적을 하나님께서 하셨다는 걸 다 Que 알아. todos sabían que esos 10 milagros habían sido causados por 그리고 Dios. 그런데 또 쫓아와요. Y a pesar de esto, los egipcios lo seguían. 무슨 일이 벌어졌습니까? ¿Qué ocurría? 홍해가 갈라졌다고. Que el mar rojo se partió. 홍해가 갈라져가지고 이 바다 밑이 그 마른 땅이 됐다고 얘기해요. Nos dice que el mar rojo se partió y que también el suelo que era el mar se 물 secó. 양쪽이 벽처럼 섰다고 얘기합니다. Y nos dice que el agua era como paredes a ambos lados. 누가 봐도 하나님의 역사요. Cualquiera lo miraba y era la obra de 이스라엘 Dios. 민족은 기쁨으로 건너갔습니다. Los israelitas cruzaron con felicidad. 자, 여러분이 애국 군대 같으면 들어가겠습니까? Si ustedes fueran al ejército egipcio, ¿entrarían? 저 100% 하나님의 역사인데 Si esto es la obra de Dios al 100%. 우리가 들어가면 죽을 수밖에 없을 Y si 건데 yo entro, no tengo más opción que morir. 그런데 애국 군대가 그 홍해까지 따라 들어갔잖아요. Pero el ejército egipcio lo siguió hasta el mar rojo. 그래서 다 수정된 거 Y 아닙니까? por eso es que luego se le cerró encima el 요게 agua. 사단이라니까요. Así es Satanás. 지 죽을 줄 알면서도 A 공격한다니까. pesar que sabe que él va a morir, él nos ataca. 여러분 마음속에 하나님 살아계심을 사단이 알아요. Satanás sabe que Dios está dentro de su corazón. 여러분이 하나님의 자녀인 거 여러분은 의심할지 모르겠지만 귀신은 의심 안 한다니까. Puede ser que ustedes tengan dudas de si ustedes son hijos de Dios o no, pero los demonios saben. 여러분 속에 하나님 살아계심을 귀신이 더 잘 알아요. Los demonios saben incluso mejor que nosotros que Dios está vivo dentro de 그런데 nosotros. 감히 여러분을 공격합니다. Pero aún se atreve a atacar. 자, 장난칩니까? ¿Acaso él juega? 장난 아니라니까. No está jugando, 생명 걸고 sino 공격하는 está 거예요. atacando con toda su 뭐 vida 하려고요? para hacer qué? 도둑질하고 죽이고 멸망시키려고요. Para hurtar y matar y destruir. 성경은 뭐라고 표현하고 있냐? ¿Qué nos dice la Biblia? 베드로 후서를 보겠습니다. Vamos a ver segunda de Pedro. 베드로 후서 5장입니다. Segunda de Pedro 5. 7절 보겠습니다. 아, 베드로전서 5장. Es primera de Pedro 5.
Vamos a ver 7절, 8절. el versículo 7 y 8. Echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros. Sed sobrios y velados, porque vuestro adversario, el diablo, como un león rugiente, anda alrededor buscando a quien devorar. 너희 대적마귀가 우는 사자같이 두루다니며 삭길자를 찾나니. Vuestro adversario, el diablo, anda como un león rugiente buscando a quien devorar. 사단이 이러고 있어요. Entonces Satanás está haciendo 다시 esto. 한번 정리해 볼게요. Lo revisaremos de nuevo. 원래 천사장이라. Era un arcángel 원래 originalmente. 능력이 출중해요. Él tenía un gran poder 우리 originalmente. 한국의 무술 중에 태권도라는 게 있습니다. Dentro de las artes marciales coreanas está el taekwondo. 쿠바도 고유의 무술이 있죠. Y bueno, Cuba también tiene un arte marcial propio, ¿verdad? 예, 태권도가 있어요. Bueno, nosotros tenemos el taekwondo. 무술을 아주 잘해요. Entonces la gente es buena artista marcial. 그러다가 감옥 갔다 칩시다. Y digamos que fue a la cárcel. 태권도의 능력이 없어집니까? Digamos un atleta de taekwondo fue a la cárcel, ¿desaparece su 아니, poder? 능력은 똑같이 있다니까요. No, ¿verdad? Sí, con esa misma 타락했음에도 fuerza. 불구하고 능력이 출중한 게 사단입니다. Satanás, a pesar de haber caído, tiene este gran poder. 이게 얼마나 교만한지 몰라요. Y es tan arrogante este Satanás 악랄하고 더럽고 거짓의 압입니다. que verdaderamente es alguien sucio, es inmundo y es el padre de mentira. 요한복음 8장 44절 표현을 빌면 처음부터 살인한 자예요. Y en Juan 8:44 nos dice que desde el principio él es homicida. 예수님이 하신 말씀이라니까요. Jesús dijo esto. 엄청난 능력을 가지고 있는데 진짜 악해. Entonces tiene un gran poder, pero verdaderamente es malvado. 여러분 혹시 이게 여기 우리 남자분들요 학교 다니면서요 진짜 싸움도 잘하고 하는데 진짜 악한 놈 있잖아요. Entonces no sé si los hombres entre aquí han ido a la escuela y ustedes siempre saben que hay una persona que pelea muy bien, pero que también es muy malvada. 그런 존재라 엄청 능력이 있는데 이게 진짜 악해. Entonces es una persona como esa, que verdaderamente es poderoso, pero es malvado, maligno. 그기만 하면 좋은데 이게 천하 만국을 잡고 있어요. Y eso estaría bien incluso, pero él tiene bajo su dominio todos los reinos de la tierra. Él tiene la potestad del 한번 생각해 aire. 보세요. Pensémoslo bien. 기가 막히죠. Es algo impactante. 그런데 이 존재가 여러분을 상대한다. Pero este ser está enfrentándose a ustedes. 이걸 일일이 상대해요. A cada uno de ustedes está 여러분 인생을 enfrentando. 전부 죽이고 멸망시키고 도둑질하려고 여러분 인생을 상대한다니까. Él quiere hurtar, matar y destruir todas sus vidas y se está enfrentando a cada uno de ustedes 우는 individualmente. 사자처럼 Él 공격한다니까요. los está atacando como un león 어떤 rugiente. 경우는 광명한 천사처럼 A 공격해요. veces se disfraza como un ángel de luz 그래서 아예 삼키려고 공격한다니까요. y él los quiere devorar. 복음만 딱 모르게 공격해요. Él los ataca para que no conozcan el evangelio. 여러분 생각해 보세요. Pensemos bien. 지금 지구생 인구가 6, 70억 정도 됩니다. Entonces alrededor de 6 o 7 billones de personas en la tierra. 수학적으로 계산을 해도 60 몇 억이 이미 이게 죽었다는 얘기거든요. Matemáticamente hablando, eso significaría que alrededor de 60 billones ya fueron al infierno. 살다 간 사람 60억이라고 칩시다. O digamos que esas son las que murieron. 자, 몇 명이 천국 갔을까요? ¿Cuántas habrán ido al cielo? 60억 인구 중에. De estas 60 지금까지 billones. 살았던 60억 중에 몇 명이 천국 갔을까요? Entonces, de esta cantidad, ¿cuánta habrá ido al cielo? 그건 잘 모르겠지만 제가 확신하기로는 적어도 50억 이상은 지옥 갔을 겁니다. Y yo no lo sé muy bien tampoco, pero yo estoy seguro que por lo menos 50 billones habrán ido al infierno. 자, 50억을 이겼어요, 사단이. Entonces, Satanás ya venció a 50 millones. 50억하고 상대해서 지옥 보내는 사단이요. Entonces, Satanás, que se ha enfrentado a 50 billones y ha ganado, 그 엄청난 능력과 권세와 노하우를 가지고 여러분을 1대1로 지금 상대합니다. está con este gran poder, esta gran fuerza y este gran conocimiento y los ataca a ustedes. 이기겠습니까? ¿Les podrán ganar? 어느 정도 어리석냐? Verdaderamente es 사단이 ignorante. 있는지도 몰라요. Somos ignorantes hasta que no sabemos que existe 워낙 Satanás. 당해가지고 사단이 있는지도 몰라요. A pesar que sabemos todos, no sabemos que existe 여러분 Satanás. 왜 예수 믿고 나서 이 정도인 줄 아십니까? ¿Saben por qué creemos en Jesús pero seguimos en el mismo 자세하게 momento? 보시라니까. Es porque tenemos que pensar bien. 사단이 24시간 공격합니다. Porque Satanás nos ataca las 24 horas. 쿠바는 다 사면이 바다로 있잖아요. Entonces nosotros vemos que Cuba está rodeada por mar. 바다 가보면 파도가 쳐요. 이렇게. Y vemos que en el mar hay olas, ¿verdad? 계속 친다고. Y estas olas son 하루에 몇 constantes. 번쯤 치죠? ¿Cuántas veces al día es que van estas olas? 혹시 파도 치는데 방학이 있는 거 봤습니까? No sé si han visto que las olas tienen vacaciones, ¿acaso? 파도가 휴가 있습니까? ¿Acaso tienen días libres? 하루에도 몇천 번씩 계속 치잖아요. No, porque al día miles de veces ellos 이 están en la 사단이 playa. 휴가도 없이 방학도 없이 여러분 인생을 계속 공격한다고. Entonces Satanás, como las olas, vienen a atacarlo constantemente sin vacaciones, sin días libres. 불신자들이 사단 모르는 거 이해합니다. Entiendo que los no creyentes no conozcan de Satanás, 하지만 신자가 사단을 모른다. pero si un creyente no conoce a Satanás, 100% 당하고 있어. verdaderamente está siendo afligido. 분명합니다. Es algo claro, 100% 당하고 있어. al 100%. 분명히 성경은 사단 얘기를 하고 La 있어. Biblia nos dice claramente que existe 예수 Satanás. 믿지 않는 사람 100% 사단의 자녀예요. Las personas que no creen en Jesús están presas totalmente. 사단을 모르는데 어떻게 건져냅니까? Y ellos no conocen a Satanás, ¿cómo lo rescatamos? 전도라는 게 뭐죠? ¿Qué es el evangelismo? 건져내는
건져내는 거 아닙니까? Es el salvar a las personas. 사단의 손아귀에서 건져내는 Es 거예요. el salvar a las personas de la mano de 사단을 Satanás. 모르는데 어떻게 건져냅니까? ¿Cómo es que podemos salvarlos si no conocemos a Satanás? 자, 이 사단 가운데 우리가 빠져나올 수 있습니까? ¿Podemos salir acaso de Satanás? 이 어마어마한 사단 가운데 우리가 해결받을 수 있습니까? ¿Podemos resolver este gran problema de Satanás? 없어요. No se puede. 여기에 사단의 문제예요. Ese es el problema de 이 Satanás. 사단이 인간을 공격했다. Así está Satanás atacando al hombre. 그래서 인간들이 어떻게 됐습니까? Por eso, ¿qué pasa con el hombre? 모든 사람들이 죄에 빠져버렸습니다. Todas las personas caen en pecado. 로마서 3장 23절 보겠습니다. Vamos a ver Romanos 3:23. 로마서 3장 23절. Romanos 3:23 nos dice, por cuanto todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. 모든 사람이 죄를 범하였으며 하나님의 영광에 이르지 못한다고 이제. Nos dice, todos pecaron y están destituidos de la gloria de Dios. 100% 사단의 자녀, 100% 죄인입니다. Somos hijos de Satanás al 100% y somos pecadores al 100%. 모든 인간이 죄 가운데 있어요. Todas las personas están dentro del 해결 pecado 못해요. y no se puede 이 solucionar. 죄가 하는 역할이 뭐죠? ¿Qué es lo que hace este pecado? 이사야 59장을 보겠습니다. Veremos Isaías 56, 59. Isaías 59. 이사야 59장 1절 2절입니다. Del versículo 1 al 2 nos dice, he aquí no se ha cortado la mano de Jehová para salvar, ni se ha agravado su oído para oír, pero vuestras iniquidades han hecho división entre vosotros y vuestro Dios, y vuestros pecados han hecho ocultar de vosotros su rostro para no oír. 오직 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고라고 얘기하고 있습니다. Nos dice que nuestras iniquidades han hecho división entre nosotros y Dios. 하나님과 인간을 분리시킬 수 있는 유일한 역할을 하는 것이 죄요. Lo único que puede dividir al hombre y a Dios es el pecado. 이 죄가 하나님과 인간의 사이를 갈라놓는다니까. Entonces este pecado dividió al hombre y a Dios. 아니 사단 때문에 인간이 죄를 범한 게 맞습니까? Entonces, ¿acaso es que por Satanás el hombre peca? 요한일서 3장을 보겠습니다. Veremos 1 Juan 3. 요한일서 3장 8절입니다. Vamos a ver primera de Juan 3:8. 죄를 짓는 자는 마귀에게 속하나니 Nos dice que practica el pecado es del diablo. 분명히 성경이 언급하고 있습니다. La Biblia nos lo dice claramente. 죄를 짓는 자님이 마귀에게 속해 있다. Que el que practica el pecado es del diablo ya. 꼼짝 말아요. Entonces no podemos 사단으로 movernos, 말미암아 인간이 범죄했어요. porque Satanás causa que el hombre peque. 이 죄가 하나님과 인간 사이를 갈라놓았습니다. Y entonces este pecado dividió la relación de Dios y el hombre. 죄의 결과가 뭐죠? ¿Cuál es el resultado del pecado? 죄의 결과는 죽음입니다. La paga del pecado es la muerte. 모든 사람들이 죄 문제를 해결받지 못했으면 세 가지 죽음이 임합니다. Y si todas las personas no pueden resolver el pecado, hay 3 muertes que vienen. 이미 영적으로 죽어 있어요. Ya están muertos 에베소 espiritualmente. 2장 1절. En Efesios 2:1. 두 번째 육신의 죽음 옵니다. Y viene la muerte física. 보통 일반적인 죽음이라고 얘기하죠. Lo que comúnmente le llamamos la 영혼과 muerte. 육신이 분리되는 죽음이 옵니다. Viene la muerte en donde se separa el espíritu y el cuerpo. 그러다가 영원한 심판받아. Y luego viene el juicio 이게 eterno. 영원한 죽음이에요. Y viene la muerte eterna. 죄인은 요 세 가지 죽음 옵니다. Entonces para los pecadores vienen estas tres 죽었고, muertes. Y están muertos 곧 죽을 것이고 morirán 영원히 죽을 y 것이고. morirán eternamente. 이게 죄의 결과입니다. Este es el resultado del pecado. 무섭죠? Es algo temible, 한편으로는 ¿verdad? 어마어마한 사단에게 매여 있고 Por una parte estamos atados por Satanás grandemente. 한편으로는 이미 죽었고 앞으로 죽을 것이고 영원히 죽을 그런 죄인이라. Por otra parte nosotros estamos muertos ya, vamos a morir y moriremos 얼마나 eternamente. 심각합니까? ¿Hasta qué punto 왜 es 이런 grave 일이 esto? ¿Por qué 벌어졌습니까? esto ocurre? 하나님을 떠나서 그래요. Es porque estamos separados de Dios. 하나님을 떠났습니다. Estamos separados de Dios. 하나님을 떠나는 순간 육신이 돼버렸습니다. Desde estar separados de Dios nos lo volvimos carne. 예레미야 2장을 보겠습니다. Vamos a ver Jeremías 2. 예레미야 2장 13절입니다. Veremos Jeremías 2:13, porque 2 males ha hecho mi pueblo, me dejaron a mí fuente de agua viva y cavaron para sí cisternas rotas que no retienen agua. 내 백성이 두 가지 악을 행했다. 2 males ha hecho mi pueblo. 가장 큰 악은 뭐냐? ¿Cuál es el más grande? 생수에 근원되는 나를 버린 것이다. Dejarme a mí fuente de agua viva. 이게 가장 큰 악이다. Este es el mal más grande. 그리고 두 번째는 뭐냐? ¿Y lo segundo cuál es? 다른 웅덩이를 팠다.
que han cavado para sí 이상 cisternas. 생겼다 그 말입니다. Entonces significa que han servido 이게 인간의 ídolos. 가장 큰 범죄예요. Este es el pecado más grande del hombre. 계속 얘기합니다. Esto es lo que nos dice 인간은 이 constantemente. 세 가지 문제 때문에 모든 문제가 왔어요. Vienen los problemas al hombre por estos tres problemas. 그 어마어마한 사단에게 당해서 사단의 자녀가 됐고 Estamos padeciendo por Satanás y nos volvimos hijos de 죄를 범한 Satanás. 죄인이 됐고 Somos pecadores por cometer pecado. 하나님을 떠나서 영적으로 죽어버렸어요. Y estamos separados de Dios y morimos espiritualmente. 이런 일이 벌어졌어요. Eso es lo que ocurre. 이게 인간의 문제입니다. Así es el hombre. 이것 때문에 모든 문제가 옵니다. Y por eso vienen todos los problemas. 이것 때문에 오는 모든 문제 내일 교제를 나눠드리면서 설명하겠습니다. Y esto vamos a explicarlo mañana compartiéndoles el 오늘은 material. 창세기 3장의 문제가 이 정도 깊다라는 얘기를 간단하게 말씀드렸고요. Entonces hoy hablamos de qué tan profundo es el problema de Génesis 이 3. 문제를 정말로 그리스도께서 완벽하게 해결하셨냐? ¿Y será que acaso Jesús solucionó verdaderamente esos problemas? 그 부분을 좀 설명드리도록 Esto es lo que 하겠습니다. vamos a explicar. 자, 히브리 말씀을 Vamos a ver 보겠습니다. la palabra en Hebreos. 히브리 10장입니다. Vamos a ver Hebreos 10. 오후에 밥을 먹고 이게 굉장히 졸리는 시간인데 지금 제가 한 말을 좀 이해하셨는지 묻고 싶습니다. Y bueno, generalmente en la tarde nosotros comemos el almuerzo y nos da mucho sueño. Entonces les quiero preguntar que si hemos entendido. 굉장히 집중도가 일단 좋아요. Y veo que se está concentrando muy bien. 근데 잘 들으시는지 듣는지 하는지 잘 모르겠어요. Pero no sé si están escuchando bien o están aparentando. 이 쿠바 사람들이 보니까 이게 표정 관리를 잘 하시는 거예요. Yo creo que los cubanos son muy buenos en disimular. 자, 이제 졸리시는데 Entonces, si tienen sueño, 자, 이해를 잘 하셨으면 아멘. si lo entendieron bien, amén. 표정 관리 한 거 아니죠? No es que han disimulado, ¿verdad? 진짜 아멘 하신 거죠? Si dijeron amén verdaderamente, 네, ¿verdad? 이제 계속 얘기하겠습니다. Entonces vamos a hablar. 인간의 세 가지 문제를 얘기했어요. Vienen tres problemas al hombre. 이 문제를 정말로 예수님께서 완벽하게 해결하셨냐? Entonces, ¿será que Jesús solucionó esos tres problemas completamente? 히브리 10장을 보겠습니다. Veremos Hebreos 10. 10장 19절로 20절. Veremos Hebreos 10 del 19 al 20. Así que hermanos, teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo por la sangre de Jesucristo, por el camino nuevo y vivo que Él nos abrió a través del velo, esto es de su carne. 이 말은 읽어도 좀 어려운 말입니다. Esto, aunque lo leamos, es un poco difícil. 하지만 기본적인 상식이 있거나 성경이 있는 분들은 성경을 좀 많이 읽으신 분들은 이해하실 수 있는 말인데요. Pero yo creo que esto es algo que pueden entender los que han leído la Biblia un poco. 예, 설명해 보겠습니다. Vamos a explicarlo. 이스라엘 백성들이 이동을 했잖아요. Entonces los israelitas se movían de lugar en lugar. 성전이 세워지기 전에 성막이라는 게 있어요. Antes que se levantase el templo, había algo llamado el tabernáculo. 이런 성막이 있었다 칩시다. Entonces este es el tabernáculo. 이 성막 안에 이만큼 성소가 있어요. Y entonces había un lugar santo dentro del tabernáculo. 이 성소 가운데 휘장이 있습니다. Y dentro de este lugar santo estaba un velo. 이 성소 앞에 여기서 제사를 지내요. Entonces frente al lugar santo se da la ofrenda. 다시 이게 성막, Entonces este es el tabernáculo. 요 안에 있는 게 성소, Este es el lugar santo. 요 가운데 휘장, Lo que está en medio es el velo. 요 휘장 안쪽이 지성소. Y dentro del velo es el lugar santísimo. 이렇습니다. Era así. 알고 있는 내용을 제가 어렵게 얘기한 거죠. Bueno, algo que ya sabían lo escribí algo difícilmente, ¿verdad? 그렇습니다. Bueno, es así. 자, 어떤 일이 벌어졌냐? Pero ¿qué ocurría? 예수님 십자가에 지실 때, Cuando Jesús cargó la cruz. 예수님 돌아가실 때 있었던 일을 혹시 아십니까? Ustedes saben lo que ocurrió cuando Jesús cargó la cruz. 예수님 돌아가실 때 놀라운 일이 벌어졌어요. Cuando Él falleció ocurrió algo muy sorprendente. 하늘이 캄캄해졌어요. El cielo se oscureció 바위가 터졌습니다. y también las piedras explotaron. 지진이 일어났습니다. Hubieron terremotos. 그렇죠. ¿O no es así? 무덤이 열렸습니다. Se abrieron las tumbas 죽은 자가 살아났습니다. y los muertos 이런 vivían. 일들이 일어났어요. Esto es lo que ocurría. 하나 더 일어났어요. Y ocurrió algo más. 뭡니까? ¿Qué es? 아니, 이 수준이 높은 것 같아. Veo que su nivel es muy alto. 딴 나라 사람들 몰랐는데. Porque las personas de otro país no sabían. 예, 찾아보겠습니다. Vamos a buscarlo. 누가복음 23장입니다. Lucas 23. 하바나라서 그런가? O no sé si es porque es La Habana, tal vez. 수준이 높네. Verdaderamente su nivel es alto. 누가복음 23장입니다. Entonces vamos a ver Lucas 23. 44절 45절입니다. Veremos el versículo 44 y el versículo 45. Cuando era como la hora sexta, hubo tinieblas sobre toda la tierra hasta la hora novena, y el sol se oscureció y el velo del templo se rasgó por la mitad.
성소의 휘장이 한가운데가 찢어졌더라. El velo del templo se rasgó por la mitad. 예수님 십자가에 있을 때 성소의 휘장이 쫙 찢어졌어요. Entonces cuando Jesús cargó la cruz se rasgó el velo por la 자, mitad. 히브리 10장을 다시 가보겠습니다. Entonces veremos Hebreos 10 de nuevo. 히브리 10장. Hebreos 10. 자, 요걸 설명하기 전에 성소 휘장 찢어진 사건 설명하기 전에 하나를 더 설명할게요. Entonces antes de explicar esto, lo del velo, explicaremos una cosa más. 요것도 아시는 얘기입니다. Esto es algo que ya saben también. 여러분 구약에는요 1년에 단 한 번 하나님을 만날 수가 En 있었어요. el Antiguo Testamento solo se podía encontrar una vez con Dios. 대속죄일에 Y era el día de la 그 expiación. 해에 뽑힌 대제사장이 Y solo el sumo sacerdote elegido en ese 하나님을 año. 만나러 성소 지성소에 들어간다. Entonces se encontraba con Dios entrando en el lugar santísimo. 지성소에 언약궤가 있습니다. Y en el lugar santísimo 그 está el arca 언약궤 del 안에 세 pacto. 가지가 있죠. Y habían tres cosas dentro del arca del pacto. 십계명의 두 돌판, Estaban las dos tablas con los 10 만나 담은 mandamientos, 항아리, una jarra de maná 모세의 쌍난 y 지팡이. también la vara que había florecido. Eso es lo que estaba. 하나님 그 언약궤 위에 임하셨단 말이에요. Y Dios se manifestaba sobre esta arca del pacto. 1년에 한 번 그 해에 뽑힌 대제사장이 휘장을 열어젖히고 그 안에 들어갑니다. Y entonces una vez al año el sumo sacerdote entraba cruzando el velo. 대제사장이 백성의 대표예요. Y el sumo sacerdote era el representante. 죄와 하나님이 같이 있을 수가 없어요. El pecado y Dios no pueden estar 그리고 juntos. 대제사장이 반드시 자기의 죄와 백성들의 죄를 다 속하고 들어가야 돼요. Por eso es que el sumo sacerdote debía expiar su propio pecado, así como el de todo el pueblo, para poder entrar. 구약의 죄 문제 해결하는 방법이 뭡니까? ¿Cuál era el método del Antiguo Testamento para 자기를 expiar? 대신해서 제물을 드려야 됩니다. Que debían de hacer un sacrificio en vez de 피제사 ellos. 드려야 된단 말이에요. Debían de dar una ofrenda de 자기가 sangre. 지은 죄만큼 짐승을 택해가지고 제사장 앞에 가야 돼요. Debían de elegir un animal justo para el pecado que ellos habían cometido y debían de ofrecerlo. 제사장이 그 목을 따고 피제사를 드려줘야지 이 사람의 죄가 해결돼요. Y se degollaba este animal y el sacerdote debía de hacer esta ofrenda para que se expiara el pecado. 그래서 대속죄일은요, 그 강이 피같이 변했다고 얘기합니다. Por eso nos dice que este día de expiación que corría la sangre como si fuera un río. 수많은 사람들이 제사를 지내야 되니까요. Y muchas personas tenían que hacer 그리고 esta 대제사장 expiación. 본인도 제사를 이렇게 피제사를 드려야 돼요. También el sumo sacerdote tenía que expiar 그리고 sus 만약 pecados. 들어갔는데 Y digamos entró. 혹시 자기나 백성 중에 죄가 해결 안 된 사람이 있다. Pero si había una persona entre el pueblo o él mismo que no había expiado su pecado, 어찌 됩니까? ¿qué pasaba? 지성소로 들어가서 어떻게 되죠? ¿Qué pasaba cuando entraba al lugar santísimo? 죽게 됩니다. Moría. 자, 만약 여러분이 그 해에 뽑힌 대제사장이다. Imagínense que ustedes son el sumo sacerdote de ese año. 어떻게 했습니까? ¿Qué harían? 백성들을 대표해서 들어가야 돼. Ustedes tienen que ir a representar al pueblo. 휘장 열어젖히고 들어가야 돼. Tienen que cruzar el velo y entrar. 근데 내 죄는 해결했는데 Pero digamos yo expié mi pecado. 내 옆에 친구는 해결을 안 했어. Pero digamos una persona que yo conozco no. 그럼 어떻게 되죠? ¿Qué pasaría? 죽어요. Entonces yo tengo que 근데 morir. 누가 해결 안 했는지 몰라. Pero yo no sé quién no expió su 모르는 pecado. 상태로 들어가는 거라. Yo entro sin saber. 무슨 일이 벌어집니까? ¿Qué ocurre? 죽는다니까. Entonces yo puedo morir. 그래서 대제사장이 들어갈 때 몸에요 줄을 묶었어요. Por eso es que antes de que el sumo sacerdote entrara, le ataban con una soga. 방울을 달았다니까. Y también un cascabel. 왜 그랬습니까? ¿Por qué? 대제사장이 죽었어. Porque digamos si el sumo sacerdote 죽은 moría. 대제사장 꺼내려고 휘장 열어젖히고 들어갔다가 다 죽거든요. Pero si uno entraba cruzando el velo para sacar el cadáver del sumo sacerdote, entonces uno también moría. 땡겨보고 Entonces había que jalar la soga. 죽었구나. Y si se dan cuenta que estaba muerto, 어쩌면 이렇게 끄집어내는 거예요. entonces lo jalaban. 이해되시죠? ¿Lo entienden, verdad? 자, 여러분이 그 해에 뽑힌 대제사장이다 생각해보세요. Entonces pensemos que ustedes son el sumo sacerdote de ese año. 기분이 좋겠습니까? ¿Se sentirían muy bien? 어떻게 했어요? ¿Cómo estarían? 한편으로 영광스럽겠죠. Claro que por una parte sería un gran honor, 하지만 얼마나 떨리겠어요. pero verdaderamente sería algo con gran nervio, porque yo puedo morir. 예, 그렇게 하나님을 만났다요. Entonces si me encontré con Dios de esta manera. 그런 상황 가운데 예수님 십자가에 지셨어요. Jesús cargó la cruz en todo esto. 무슨 일이 벌어졌냐? ¿Qué ocurrió? 휘장이 쫙 찢어졌어요. El velo se rasgó por la mitad, 오늘 히브리 10장 20절은 뭐라고 얘기하냐? que es lo que nos dice Hebreos 10:20, 휘장이 자기 육체였다. que este velo es su carne, 휘장을 찢으심으로 하나님을 만나는 새롭고 산 길이 열렸다. y que a través de su carne nosotros tenemos camino nuevo y vivo para encontrarnos con Dios. 자기 육체를 찢음으로 누구든지 하나님 만날 수 있도록 길을 여셨다. Entonces a través del rasgamiento de su carne cualquiera se puede encontrar con Dios. 인간의 모든 문제 하나님 떠나서 왔는데 하나님 만나니 길만 있으면 되는데 하나님 만나니 길이 없었는데 당신의 육체를 찢으심으로 하나님 만나니 길을 여셨다. Todos los problemas se resuelven si yo me encuentro con Dios y no había camino para que me encontrara por Dios, pero a través del rasgamiento de esta carne es que yo puedo encontrar libremente para encontrarme con Dios. 예수님께서 하나님 만나니 길이시다. Entonces Jesús es el camino para que me encuentre con Dios. 그 얘기를 하는 겁니다. Esto es lo que nos dice. 다시 보겠습니다. 히브리 10장 19절 20절에 보시면 Veremos de nuevo Hebreos 10 del 19 그러므로 al 20. 형제들아 우리가 예수의 피를 힘입어 성소에 들어갈 담력을 얻었나니 Así que hermanos, teniendo libertad para entrar en el lugar santísimo por la sangre de Jesucristo.
이제 예수의 피라면 담력을 얻어서 성소 안에 들어갈 수 있겠죠? Con la sangre de Jesucristo podemos entrar libremente al lugar santísimo. 누구든지 예수 이름으로 하나님 만날 수 있습니다. En nombre de Jesús se puede encontrar con Dios. 20절에 보니까 그 길은 우리를 위하여 휘장 가운데로 열어놓으신 새롭고 산 길이요 휘장은 곧 저의 육체니라. Por el camino nuevo y vivo que Él nos abrió a través del velo, esto es de su carne. 자기 육체의 휘장을 찢으심으로 말미암아 새로운 길, 산 길을 열어주셨어요. Entonces a través de su carne Él nos abrió un camino nuevo y vivo. 예수님께서 우리의 하나님 만나는 길이 되셨다. Jesús se abrió el camino para que nos encontremos con 인간의 Dios. 가장 근원적인 문제 중에 하나님 떠난 문제를 예수님께서 자기의 몸을 찢으심으로 하나님 만나는 길을 여셨다. Entonces el problema más fundamental de toda la humanidad es que no estaba con Dios, pero Jesús mismo, Él abrió el camino a través de rasgar su propia sangre y su propia carne, y a través de esto Él nos permitió un camino nuevo y vivo. 하나님 떠난 문제를 해결하신 하나님 만나는 길 되신 예수. Entonces Él es el camino para encontrarnos con Dios para nosotros que estamos separados de Dios, es Jesús. 자, 이해하셨습니다. 아멘. ¿Sí lo entendieron? Amén. 조금 작습니다. 이해하셨습니다. 아멘. Creo que estamos algo bajos. ¿Sí lo entendimos? Amén. 두 번째 성경 구절입니다. Vamos a ver otro versículo 히브리 bíblico. 9장 12절입니다. Vamos a ver Hebreos 9:12. 염소와 송아지의 피로 아니하고 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라. Y no por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. Necesitaremos explicar esto 아까 제가 también. 대충 얘기했는데요. Lo dije anteriormente también. 백성들의 죄 문제 해결하는 방법이 구약에는 이렇습니다. Pero en el Antiguo Testamento el método para resolver el pecado del pueblo era este. 레위기 17장을 보겠습니다. Vamos a ver Levítico 17. 레위기 17장 Levítico 17, 11절입니다. versículo 11. Porque la vida de la carne en la sangre está, y yo os la he dado para hacer expiación sobre el altar por vuestras almas, y la misma sangre hará expiación de la persona. 육체의 생명은 피에 있다. Entonces nos dice que la vida de la carne en la sangre 그래서 está, 생명이 피에 있으므로 피가 죄를 속하느니라. y que por esto la sangre misma hará expiación. 그러니까 피만이 죄를 속할 수가 있어요. Por eso solo la sangre puede expiar. 히브리 9장을 다시 보겠습니다. Vamos a ver otra vez Hebreos 9. 히브리 9장 22절에 보시면 Si miramos el versículo 22 de Hebreos 9, 율법을 쫓아 그의 모든 물건이 피로서 정결케 되나니 피 흘림이 없은즉 사함이 없느니라. y casi todo es purificado según la ley con sangre, y sin derramamiento de sangre no se hace remisión. 피 흘림이 없으면 사함이 없어요. Entonces si no hay derramamiento de sangre no hay remisión. 누군가 피 흘린다는 말은 대신 죽는다는 얘기거든요. El hecho de que alguien derrame la sangre significa que alguien debe morir. 그래서 구약에는 자기가 지은 죄만큼 짐승을 선택해요. Entonces en el Antiguo Testamento se elegía un animal de acuerdo a como yo había pecado. 그게 구약 율법에 정해져 있어요. Y eso era la ley del Antiguo Testamento. 양이나 염소, 소 이런 게 있다고요. Entonces habían ya sea ovejas o machos cabríos o becerros. 데리고 가요. Entonces se llevaban. 자기가 죄를 지었으면 그만큼의 짐승을 선택해가지고 제사장 앞에 데려간다니까. Si yo había pecado, entonces yo traía este animal ante el sacerdote. 여러분 천주교가 고해성사 하잖아요. Los católicos tienen una confesión, ¿verdad? 신부 앞에 고해성사 하잖아요. Entonces ellos hacen una confesión ante 이게 el 원래 Papa. 그 배경이었다니까. Entonces esto era más o menos el trasfondo de esto. 제사장 앞에 가서 자기 죄를 고해요. Entonces ante el sacerdote ellos confesaban los pecados. 제사장이 얘기하면 네 죄를 저로 넘겨라. Y entonces decía el sacerdote, tú pasa tu pecado sobre este animal. 짐승의 머리 안수합니다. Y entonces ponía la mano sobre el 나의 animal. 죄를 네가 대신 받아라. Y entonces recibirás mi pecado. 그럼 넘겨줘요. Y se le pasaba. 그럼 제사장이 이 짐승을 죽였는 거예요. Y entonces el sacerdote mataba al animal, 바로 목을 땁니다. lo degollaba. 그 피를 제단에 뿌리면 Y se rociaba esta sangre sobre el 피제사 altar. 드리면 Y cuando ellos daban ese 그 사람의 sacrificio de 죄가 sangre, 해결돼요. entonces era expiado el pecado de la 이게 persona. 구약의 방법이었어요. Esto era el método del Antiguo 자, Testamento. 이렇게 제사 지내고 다음에 죄를 지내면 또 어떻게 됩니까? ¿Qué pasaba si ellos expiaban su pecado pero volvían a pecar? 다시 짐승을 드려야 돼. Otra vez tenían que traer 왜, otro 왜 animal. 그랬습니까? ¿Por qué? 요 피제사는 일회용이라. Porque este sacrificio de sangre era de una 그 vez. 전에 지었던 죄를 해결하는 거예요. Solo se expiaban los pecados de antes. 그게 짐승 제사의 특징이었어요. Esta era la característica de la ofrenda por animal. 그런데 예수님께서 우리를 위해서 피 흘리셨다. Pero Jesús
Jesús derramó su sangre por nosotros. 예수님께서 피 흘리시면서 우리를 향한 속죄가 어느 정도냐? Entonces, ¿hasta qué punto es que Él nos dio una expiación? 히브리 9장 12절에는 이런 표현이 있습니다. Entonces en Hebreos 9:12 nos dice, 염소와 송아지의 피로 아니하고 오직 자기 피로 영원한 속죄를 이루사 단번에 성소에 들어가셨느니라. y no por sangre de machos cabríos ni de becerros, sino por su propia sangre entró una vez para siempre en el lugar santísimo, habiendo obtenido eterna redención. 영원한 속죄를 이뤘다. Entonces es eterna 그런데 redención 단번에 이뤘다. y lo hizo de una vez. 이렇게 얘기했고요. Es lo que nos dice 히브리 aquí. 10장 14절에 보시면 Y si miramos en Hebreos 10:14, 제가 한 제물로 거룩하게 된 자들을 영원히 온전케 하셨느니라. porque con una sola ofrenda hizo perfectos para siempre a los santificados. 그 속죄는 온전한 속죄입니다. Entonces esta expiación es perfecta. 세 가지 단어가 나왔습니다. Podemos ver tres términos, 영원한 속죄, que es eterna, 단번에 이루었고 que lo hizo de una vez 온전하다고 y 얘기했습니다. que es perfecto. 이걸 설명해 보겠습니다. Esto lo vamos a 자, explicar. 예수님께서 우리 위해서 피 흘리셨어요. Digamos, Jesús derramó la sangre por nosotros. 주님이 우리 위해서 돌아가셨다. El Señor murió por 자, nosotros. 예수님의 피 한 방울의 능력을 보겠습니다. Entonces, ¿qué tan poderosa es una gota de la sangre de 예수님이 Jesús? 우리를 위해서 흘리신 피 한 방울이 어느 정도 능력이 있냐? ¿Qué tan poderosa es una gota de la sangre que Jesús derramó por nosotros? 모든 인류의 Toda la humanidad, 과거, 현재, 미래의 모든 죄를 todos los pecados del pasado, presente y futuro de toda la humanidad, 영원히 해결할 수 있고 los puede solucionar eternamente, 완벽하게 해결할 수 perfectamente 있는데 단번에 해결할 수 y de una vez. 있고 이게 예수님의 속죄의 성격입니다. Esta es la característica de la expresión de Jesús. 자, 다른 말로 얘기해 보겠습니다. En otras palabras, 예수님이 여러분의 죄를 속했습니다. Jesús expió sus pecados. 여러분이 예수님 구주를 영접하면 무슨 일이 벌어지냐? Si ustedes aceptan a Jesús como Salvador, ¿qué 여러분이 ocurre? 과거에 지었던 모든 죄, Todos los pecados que habían cometido en el 지금 pasado 짓고 있는 모든 y 죄, los pecados que están cometiendo 앞으로 ahora 지을 모든 y 죄, todos los pecados que cometerán, 모든 죄가 영원히 끝나고 todos los pecados terminan eternamente, 완벽하게 끝나고 terminan perfectamente 단번에 끝납니다. y de una vez. 요게 예수님의 속죄요. Esta es la expresión de Jesús. 요게 예수님 십자가의 능력의 피라고. Este es el poder de la sangre de la cruz. 우리의 죄 문제를 영원히 해결하셨어요. Solucionó nuestro pecado eternamente 우리의 죄 문제를 단번에 y 해결하셨어요. nuestro pecado fue solucionado de una 우리의 죄 vez 문제를 완벽하게 y 해결하셨어요. fue solucionado perfectamente. 제가 많은 나라에 가봤습니다. He ido a muchos países 사람들이 사실상 안 믿어요. y la verdad es que las personas no lo creen. 자기의 죄 문제가 끝났다는 사실을 안 믿어요. No creen que su pecado ha sido terminado. 왜 안 믿습니까? ¿Por qué no lo creen? 예수 믿고도 죄 짓거든. Porque aunque creen en Jesús, pecan. 그래서 항상 죄책감이 시달려요. Por eso siempre tienen culpa. 자, 여러분 잘 아십시오. Ustedes 제가 sepan 분명히 bien. 설명하겠습니다. Yo lo explicaré. 예수님의 속죄의 성격은 영원하고 완벽하고 단번에 이루셨습니다. La característica de la expresión de Jesús es que es perfecta de una vez y 모든 eterna. 것이 끝났다고요. Todo terminó. 자, 설명해 보겠습니다. Lo vamos a explicar. 저와 여러분들은 과거에도 죄인이고 지금도 죄인이요. En el pasado éramos pecadores, ahora también somos pecadores. 옛날에도 죄를 지었고 지금도 죄를 짓습니다. Antes pecábamos, ahora también pecamos. 똑같습니다. Es lo mismo. 근데 어느 날 이상한 사건이 관여했어요. Pero un día ocurrió un evento muy misterioso. 예수님의 십자가의 피가 내 인생에 들어와 버렸어. Entró la sangre de la cruz de Jesucristo a mi vida. 예수님의 십자가의 피가 나를 두르고 있어요. Y la sangre de Jesús me rodea. 나는 여전히 죄인인데 Y yo sigo siendo pecador siempre. 어느 날부터 하나님 보실 때 깨끗하게 보여. Pero un día Dios me mira limpio. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 예수님의 피가 나를 두르고 있어요. Porque la sangre de Jesús me rodea. 나는 여전히 죄인데 어느 날부터 깨끗하게 보인다고, 의롭게 보인다고요. Y entonces yo sigo siendo un pecador, pero desde un día yo me veo limpio, me veo justo. 왜 그렇습니까? ¿Por qué? 재판하신 하나님 보실 때 예수의 피로 나는 깨끗해졌어. Porque cuando el juez, que es Dios, me mira por la sangre de Jesús, ya soy limpio. 그래서 성경 우리 보고 이렇게 얘기합니다. Por eso que la Biblia nos dice 의롭다 여김을 받은 자. que somos llamados, considerados justos. 우리가 받은 축복이요. Esta es la bendición que recibimos. 의롭다 여김을 받은 자. Que nosotros somos llamados o 요게 considerados 우리라니까. justos. Esto es 과거에도 죄인, 지금도 죄인이지만 que en el pasado éramos pecadores, ahora también. 예수의 피가 영원히 완벽하게 단번에 우리 모든 죄를 끝냈기 때문에 Pero porque la sangre de Jesús terminó nuestro pecado perfectamente, eternamente y para siempre, 우리가 의인이 된 거예요. nosotros somos justos. 요게 우리입니다. Esto es 비유를 하나 들어보겠습니다. otra comparación. 세족식 기억나시죠? ¿Se acuerdan de cuando Jesús limpiaba los pies de 예수님이 los 발 씻긴 거 discípulos? 기억나시죠? ¿Se acuerdan de esto, verdad? 예수님이 제자들이 발을 씻겼어요. Él limpiaba los pies de los 드디어 베드로 discípulos. 차례가 됐습니다. Y entonces ya era el turno de Pedro. 베드로에게 발을 씻기려고 잘안 된다는 거예요. Y entonces quería lavar los pies de Pedro, pero Pedro le decía, no. 어떻게 주님이 내 발을 씻길 수 있습니까? ¿Cómo puede ser que el Señor me limpie los pies a mí? 안 됩니다. No se puede. 그때 예수님 얘기해요. Y Jesús le dice, 내가 네 발을 씻기지 않으면 네하고 나하고 상관없다. si yo no te limpio los pies, tú y yo no tenemos nada que 그러니까 ver. 뭐라고 얘기합니까? 또 베드로가 Y entonces, ¿qué le dice Pedro? 발뿐만 아니라 모든 걸 씻겨주십시오. Entonces no solo me limpien los pies, sino todo. 라고 얘기했어요. Le dice esto. 그때 예수님의 대답이 Y en 뭐였죠? ese momento Jesús le responde, 너는 이미 깨끗하여졌다. tú ya eres limpio.
너는 이미 깨끗하여졌다. Tú ya eres limpio. 그래서 발만 씻으면 된다. Por eso simplemente debes de lavarte los 라고 pies. 얘기했어요. Esto es lo que lo dice. 이게 우리가 받은 축복입니다. Esta es la bendición que recibimos. 잘 제대로 정리하세요. Por favor, entiéndalo bien. 예수님의 십자가는 여러분의 과거 죄만 끝낸 거 아니에요. Entonces, no solo ha terminado el pecado del pasado cuando somos 영원한 salvos, 숙제를 이뤘다니까. sino tenemos una redención 과거, eterna. 현재, 미래 모든 죄를 끝냈습니다. Todos los pecados del pasado, presente y el futuro son terminados. 그럼 어떤 분 이렇게 얘기하겠죠. Entonces algunos dirán, 목사님 끝냈으니까 함부로 죄지어도 되겠네요. pastor, como ya terminó todo, yo puedo pecar todo lo que quiera ahora, ¿verdad? 이렇게 묻는 인간들이 있어요. Hay siempre personas que preguntan esto, 어쨌든지 마음껏 죄짓고 싶어가지고. porque siempre quieren pecar como quieran. 그렇게 질문하는 인간들은 거의 구원 못 받을 가능성이 100%입니다. Yo creo que las personas que preguntan esto al 100% tienen la posibilidad de no ser salvos. 자, 잘 생각해 보세요. Pensámoslo bien. 어떻게 죄가 해결됐습니까? ¿Cómo es que se solucionó nuestro pecado? 예수님의 죽으심으로 내 죄가 해결됐어요. Jesús murió por mi pecado. 주님이 나 때문에 죽어서 내 문제가 해결됐다고 믿는 사람이 Una persona que cree que el Señor murió para solucionar mi 나의 죄 problema. 때문에 예수님이 죽었다고 믿는 사람이 Una persona que cree que Jesús murió por mi pecado. 쉽게 죄를 범할 수 있겠습니까? ¿Podrá pecar fácilmente acaso? 이론적으로는 맞는 말인지 모르겠지만 틀린 말이에요. Teóricamente podríamos hacerlo, pero no es esto lo que pasa. 나 때문에 예수님이 죽었다고 믿는 사람들은 죄를 안 짓게 돼 있고 덜 짓게 돼 있고 혹시 실수를 범했을지 모르겠지만 그것 때문에 회개하는 마음을 가지는 사람이에요. Una persona que verdaderamente sabe y cree que Jesús, el Señor murió por uno, entonces simplemente no peca o intenta no pecar, y aunque fuera a equivocarse, se arrepiente ante el Señor. 여러분 죄에 대해서 잘 아셔야 돼요. Deben de conocer bien acerca del pecado. 다시 정리합니다. Lo organizaremos de nuevo. 예수님의 속죄는 어느 정도냐? Entonces, ¿hasta qué punto es la redención de Jesús? 모든 인류의 과거, 현재, 미래의 모든 죄를 Todos los pecados del pasado, presente y futuro de toda la humanidad 영원히 완벽하게 단번에 해결하실 수 있습니다. fueron resueltos eternamente, de una vez y perfectamente. 그 속죄가 지금 여러분에게 온 겁니다. Esta redención está en ustedes ahora. 그 속죄가 Es esta redención. 끝났습니다. Ya terminó. 끝났습니다. Ya terminó. 끝났습니다. Terminó. 예수님은 우리의 죄 문제를 해결하신 제사장이 되셨습니다. Jesús se volvió el sacerdote que expió nuestro pecado. 모든 인간이 죄에 대해서 영원히 곧 이미 죽었고 앞으로 죽을 것이고 영원히 죽을 수밖에 없는 존재였는데 A pesar que el hombre era un ser que ya estaba muerto, que está muriendo y que va a morir luego, 예수님이 우리를 위해서 속죄하시고 그것이 우리에게 믿어졌을 때 cuando nosotros creemos que Jesús verdaderamente expió nuestro pecado, 우리 영혼은 살아나고 nuestro espíritu cobra vida 영원한 천국이 보장됩니다. y también está garantizado el cielo eterno. 그게 우리의 신분이에요. Esa es nuestra condición. 예수님은 우리의 모든 죄를 깨끗이 해결하신 제사장이 되셨습니다. Jesús se volvió el sacerdote que expió todo nuestro pecado limpiamente. 자, 이해하셨으면 아멘. Si lo entendieron, amén. 아멘. Amén. 자, 한 구절 더 보겠습니다. Ganamos un versículo más. 꼭 두 번 아멘 시켜야 되네. Yo creo que en este lugar siempre hay que pedir dos veces el amén. 회개하라, 천국에 가까이 왔느니라. Entonces, arrepentidos que el reino de los cielos está cerca. 아멘 크게 하시기 바랍니다. Espero que hablen, que digan amén en grande. 히브리 2장 Hebreos 2, 14절 보겠습니다. 14. Así que por cuando los hijos participaron de carne y sangre, él también participó de lo mismo para destruir por medio de la muerte al que tenía el imperio de la muerte, esto es al diablo. 여기 보면 사망으로 말미암아 사망의 세력을 잡은 자 곧 마귀를 없이 하시며라고 구절이 있습니다. Nos dice para destruir por medio de la muerte al que tenía el imperio de la muerte, esto es al diablo. 예수님이 십자가 지실 때 하나님 만나는 길이 열렸고 예수님이 우리를 위해서 대신 돌아가실 때 모든 죄 문제 해결되는 길이 열렸습니다. Cuando Jesús cargó la cruz, se abrió el camino para encontrarnos con Dios, y cuando él murió en la cruz, fue expiado todo nuestro pecado. 뭐가 하나 남아있죠? ¿Qué es lo que falta? 사단 문제가 남아있습니다. El problema de Satanás. 사단 끝나면 길이 있습니다. Hay un camino para atar a Satanás. 사단이 뭘 붙잡고 있냐? ¿Qué es lo que tiene Satanás? 사망을 붙잡고 있어요. Tiene la muerte. 그 무시무시한 사단이 Este Satanás tan enorme 사망을 붙잡고 있어요. tiene el imperio sobre la muerte. 부활은 뭐죠? ¿Qué es la resurrección? 사망을 이겼다니. El vencer la muerte. 사망을 이겼다는 말은 뭐죠? ¿Qué significa vencer la muerte? 사단이 머리를 박살냈다니. Significa que destruyó la cabeza de 그 Satanás. 마귀를 없이 하시려고 이 땅에 오셨다 그렇게 얘기합니다. Él vino a esta tierra para deshacer al diablo. 예수님이 참된 우리 마귀 문제 해결한 참된 왕이 되셨다 그 말입니다. Jesús se volvió el verdadero rey para que destruyó la obra del diablo. 첫 시간에는 짧게 성경에서
처음부터 끝까지 얘기하는 것이 성경 기록의 목적이 예수가 그리스도다 그 얘기를 했습니다. Entonces, al principio nosotros hablamos brevemente que el objetivo por el cual fue escrito la Biblia es para decirnos que Jesús es el Cristo y también hablamos del problema 두 fundamental un 번째 poco. 시간은 조금 더 깊이 인간의 근본 문제 세 가지와 이 세 가지 문제를 완벽하게 해결하신 예수님에 대한 얘기를 했습니다. Y en este segundo tiempo hablamos más profundamente de cuáles son los tres problemas fundamentales del hombre y cómo Jesús, que es el Cristo, resolvió esos tres 모든 인간의 problemas. 문제는 많은 문제를 거슬러 올라가면 딱 원인이요 간단한 원인이 나옵니다. Si nosotros discernimos cuál es la causa de cada uno de los problemas, nosotros nos damos cuenta de estas tres cosas. 물고기가 물 떠나듯이 인간은 하나님 떠나서 모든 문제 오다가 죽는 겁니다. Así como cuando los peces se separan del agua, el hombre se separa de Dios y vienen todos los problemas. 왜 하나님 떠났습니까? ¿Por qué es que estamos 죄 separados de 때문에 Dios? 떠났습니다. Es por el pecado. 왜 죄를 ¿Por qué 범했습니까? pecamos? 사단 때문입니다. Por Satanás. 항상 같이 가요. Estas cosas siempre van juntas. 요거 해결하는 길이 그리스도입니다. Y el camino para resolver eso es 요거 Cristo. 해결하는 비밀이 그리스도입니다. El misterio para resolver eso es Cristo. 예수님이 이 땅에 오셨습니다. Jesús vino a esta tierra. 십자가 주시고 부활하셨습니다. Él cargó la cruz y resucitó. 십자가 주시고 부활하심으로 요 세 가지 문제 해결하셨어요. Y al resucitar y cargar la cruz, Él resolvió esos tres 그래서 problemas. 예수가 그리스도라고 하는 겁니다. Por eso es que decimos que Jesús es el Cristo. 예수가 그리스도란 말은 예수님이 죄 문제, 사단 문제, 하나님 떠난 문제 해결했단 말이고 El hecho que Jesús es el Cristo significa que Él resolvió el problema de la separación de Dios del pecado y de Satanás. 다른 말로 그 문제 때문에 온 모든 문제를 해결했단 말입니다. Y la verdad es que solucionó todos los problemas que vienen por causa de esos tres problemas. 예수님은 인생 모든 문제 해결자라고 얘기해도 과언이 아닙니다. Y no es una exageración el decir que Jesús es el solucionador de todos los problemas de la vida. 자, 여기까지가 두 번째 시간입니다. Bueno, hasta aquí es el segundo punto. 내일 오전에 두 강의와 오후에 한 강의를 더 하도록 하겠습니다. Entonces mañana en la mañana tendremos 내일 나가는 교재가 틀리고 모레 나가는 교재가 틀릴 겁니다. dos mensajes y en la tarde un mensaje. Entonces mañana tendremos materiales 복음을 diferentes. 얘기할 뿐만 아니라 이제 성경적인 전도를 하실 수 있도록 도울 겁니다. Y no solo hablaremos del Evangelio, sino los ayudaremos para que puedan hacer un evangelismo bíblico. 조금 전에 우리 담당하신 목사님하고 대화를 나눴습니다. Hablamos con nuestro pastor encargado hace poco. 이 교회 담임 목사님을 제가 마이애미에서 만나고 올 뻔했는데요. Yo tuve la oportunidad de encontrarme con el pastor encargado de esta iglesia en Miami. 쿠바 전체를 돕고 있는 아주 큰 선교단체의 대표 목사님이 계세요. Y hay un pastor que está representando una organización de misiones muy grande que está ayudando a toda Cuba. 에코 쿠바라는 선교단체의 닥터 테오라는 목사님이십니다. Es una persona llamada Dr. Teo de una organización llamada Ecocuba. 3년 동안 알고 지내는 사이입니다. Y durante 3 años ellos se conocían. 저희가 지난번에 쿠바 사역에 대한 보고를 드렸습니다. Y también le informé acerca del ministerio de Cuba. 이분이 충격을 받았어요. Entonces él se impactó. 자기는 20년 동안에 쿠바를 도왔다. Él durante 20 años está orando por 큰 Cuba. 선교단체를 가지고 도왔다. Y está ayudando a través de esta organización a Cuba. 그러면서도 우리가 못한 일을 어떻게 당신들이 짧은 시간에 이렇게 했냐. Y él dijo, ¿cómo es que lo que nosotros no hemos podido hacer, ustedes lo han hecho en tan breve tiempo? 쿠바에서 전도운동이 일어난다는 게 기적이다. El que ocurra un movimiento de evangelismo en Cuba es un milagro. 너무 기적이다. Verdaderamente es un milagro. 많은 교단들을 돕고 있는 단체입니다. Es una organización que está ayudando a muchas otras organizaciones. 요청해서 계속 도와달라. Y entonces él pidió que nosotros siguiéramos 그럼 그때 ayudando. 얘기했어요. Y en este entonces dijo 요 교단 총회장님이 마이애미 와 있대요. que el superintendente de esta denominación está en Miami 식사를 같이 하려고 했습니다. y queríamos comer juntos, 근데 시간이 너무 없었어요. pero no teníamos el 못 tiempo 만나고 왔어요. y por eso no nos pudimos encontrar con él. 만나고 왔으면 좀 더 깊은 얘기가 됐을 건데요. Y probablemente habríamos hablado muy profundamente si nos 요번에 hubiésemos 저희가 encontrado. 갑자기 오다 보니까 이 정도 모이신 것 같은데 Y yo creo que nosotros llegamos repentinamente y por eso nos reunimos así. 꼭 이 말씀을 들어야 될 사람 있잖아요. Pero hay personas que verdaderamente deben de escuchar esa 저희는 그냥 palabra. 은혜 끼치는 사람들이 아닙니다. No somos personas que 이 simplemente le 쿠바를 quieren causar 통해서 una 중남미와 emoción, 전 세계 살릴 수 있는 길을 가지고 왔어요. sino llegamos con el camino para salvar a toda Cuba, Latinoamérica y el mundo. 복음과 성경적인 전도 전략으로 도울 겁니다. Los queremos ayudar con el Evangelio y las estrategias de evangelismo bíblicas. 정말 이 사람이라면 쿠바 살릴 사람이다 이런 사람이 있으면 내일 같이 오시기 바랍니다. Si verdaderamente consideran hay una persona que verdaderamente quiere salvar a Cuba y que 반대로 esta 오늘 persona va a salvar 들어봤는데 a 별로 Cuba, 은혜 안 되더라 내일 안 오시는 게 도움이 ven aquí. Y si ustedes consideran, bueno, no es de mucha gracia para mí el venir acá, entonces no vengan. 내일하고 모레까지 최고의 응답을 쿠바에서 누렸으면 좋겠습니다. Entonces me gustaría que mañana y pasado pudiéramos disfrutar grandes respuestas para toda Cuba. 어떤 형태로든지 여러분을 만나게 돼서 너무 반갑고 감사합니다. Estoy muy feliz de haberme encontrado con ustedes de cualquier motivo, de cualquier manera que nos hayamos encontrado y estoy agradecido. 던져진 메시지 여러분이 깊이 있게 여러분 걸로 소화하시길 바랍니다. Me gustaría que ustedes pudieran verdaderamente asimilar este mensaje como algo propio. 감사합니다. 내일 뵙도록 하겠습니다. Muchas gracias, nos vemos mañana.